suundume tervise teemale. Selleks, et oma elu kvaliteetselt elada, on tervisekontroll hädavajalik. Millal tulla ja teha endale põhjalik tervisekontroll? Sõltub inimesest, et kui mingi kaebus juba on tekkinud, siis tuleks tagumine aeg minna arstile ja kontrollida, et millest see kaebus tekkinud on. Aga alati ei pea kõiki kaebusi ja haigusi ära ootama, võiks mõelda selle peale ennem, et võin oma tervist kontrollida. Kogemustega arstina ütleks seda, et 40 pluss inimene võiks tõesti juba mõelda ühele põhjalikuma tervisele kontrollile, aga ka noorem kontingent, et kes ikkagi on palju teeb tööd, stressirohke elu, see kõik viib selleni, et tegelikult sul ei ole aega minna perearstile mõelda oma tervisele vahest ja ei pane mõni kõik kaebusi tähele, aga kui ikkagi rinnus juba mingid valud on, vererõhutõusud, et see kindlasti vajaks nagu kontrollimist, et kas tõesti on haigus käes ja vaja oleks ravi alustada. Milliseid tervisepakette on Ida-Tallinna Keskhaiglas? Ida-Tallinna Keskhaigla pakub kolme erinevat terviseauditit oma tervisekontrolliks. Kaks neist on ambulatoorsed, mille kestus on 3-4 tundi ja üks nendest pakettidest on kahepäevane kardioloogiline audit. Aga alustada, ütleme sellel tervel inimesel, kes tahaks teada, kas kõik tema terviseparameetrid vastavad nõuetele ja kas kuskilt oleks aeg midagi muuta oma elustiilis, või on üldse aeg mingite ravimite tarvitamist, neile võib-olla soovitakse ikkagi nende ühepäevaseid auditeid. Üks on meil niisugune siseprofiiliga audit ja teine on kardioloogilise profiiliga audit. Kardioloogiline terviseaudit sisaldab siis koormustesti, südame ultraheli ja seal juures on kindlasti vereanalüüsid, millega me sõelume välja niisugused profilaktilised analüüsid, millega me vaatame, et kas võiks olla mingit haigust. Ehk me vaatame üle maksafunktsiooni, neerofunktsiooni, veresuhkru, kilpnärme, talituse, kolesterooli profiili. See on niisugune nagu profilaktikalised analüüsid, mille alusel, kui siis on nihk, et me hakkame edasi täiendavaid uuringuid tegema. Tavaline siseaudit, selles ei ole ehokardiograafiat, seal on kõhusonograafia ja spirograafia. Ehk siis hinnatakse ära hingamistesti, et see on eelkõige nendel, kellel on niisugused kaebused tekkinud võib-olla koormusele õhupuudusele või suitsetajad, kellel on kahtlus siis kroonilise obstruktiivsele kopsuhaigusele ja samamoodi need vereanalüüsid. Kahepäevasel terviseauditil on lisaks siis veel patsienti nõustatakse tema füüsilise aktiivsuse ja tervisespordi osa spetsiaalselt ja tehakse ka kõhusonograafia ja seal on juba sees ka see südame ultraheli, koormustest, rütmihäirete olter ja vererõhumonitooring 24 tunnine. Kui kellegil on suur soov hakata tõsise spordiga tegelema, siis kas enne seda võiks tulla ka teha endale terviseaudit? Ma arvan kindlasti, et kui inimene ei ole ennem tegelenud regulaarselt spordiga või ta tõstab oma spordi intensiivsust olulisel määral, siis kindlasti oleks mõistlik ennem oma tervis üle kontrollida, kui minna niisugustele rasketele koormustele vastu. Väga paljud inimesed kaebavad selle üle, et neil on tohutu energia puudus ja väsimus. Kas on aeg tervisekontrolliks? Arvan, et see on ka täiesti mõistlik mõte, et ega me ju kunagi ei tea, mis selle väsimuse taga. Kas me oleme ületöötanud või on mingi haigus selle põhjuseks, mis see väsimus esile kutsub. Et selle auditi käigus tegelikult me saame ülevaate ja kõik parameetrid on korras, siis tegelikult jääme ikkagi selle juurde, et inimene on ületöötanud või oleks vaja vahest mingit vitamiine juurde võtta. Aga vahest me leiame siin ka selle reaalse põhjuse, mis selle inimese väsimuse põhjustab. Mida iga inimene saaks ära teha, et olla tervem ja õnnelikum? Tervis on meie paljuski meie enda kätes. Selleks, et olla terve, tuleks õigesti toituda, õigesti puhata, mitte ületöötada ja kindlasti hoida oma keha kaal kontrolli all. Need on kolm ideaalset võtet, kui neid järgida, siis ma arvan, tervis peaks korras püsima.